Welcome to ATA Talks About, your podcast show presented by the Aruba Tourism Authority, Create, and Soppy Mix Studio from the creative room here at ATA HQ. Y bon bini na otro episode di ATA Talks About Season 2. Un otro episode super interesante nos dilanti, mirando cu nos ta bay un tiki mas di nos turismo, muy en particular e sector crucero. Un mini recap. E season aki nos ta invitando diferente compania, organisacion, ambos local y internacional, cu di un forma of otro ta contribuyendo na nos industria turistico. Nan CEOs, hefe di departamento, partners, stakeholders, agencia y mas. Pakico? Pa nos haya un tiki mas y un miho comprendimento di kico tur e ta tuma pa maneha y mantene nos industria turistico, nos pilar economico mas grandi. Hunto cu mi awe como invitado, nos tin experto na tema di cruise tourism. Laga mi yama bon bini. Ronella Cruz, CEO di Aruba Tourism Authority. Thank you. Monica Boss, Cruise Manager na Aruba Tourism Authority. Thank you. Y Mark Figueroa, CEO di Aruba Ports Authority. Thank you. Bon bini. Welcome. Thank you. Ban den ora? Claro. Nou, laga nos cuminsa di un mas bon bini. Nos ta bay papia di sector crucero. E un parti, mi ta kere, importante tambe di nos industria turistico. Pero conta nos un rato, con ta bayendo? Con ta bayendo cu e sector, e aña aki, kico nos ta notando, kico nos ta looking forward to? Ami cu Mark por contesta esey, pero mi ta duna honor na nos invitado. Pues, no, sigur, mi ta kere 2023 premira pa ta uno hopi exitoso. Teniendo na cuenta e post-pandemic recovery cu tur tin y teniendo na cuenta cu stayover a habri un aña prome cu e cruise tourism, nos ta bisa cu nos por bay recupera mas o menos entre 97 y 99% di nos industria crucero compara cu 2019. Caminda 2019 caba ya ta un record pa Aruba. Ben casi 100%. Si, tur cos e esun cu tambe e deciding factor tambe ta e linea europeo, pa motibo cu toch e impacto di guera na Ucrania y Rusia, cu consecuencia prijs di gas e weak euro, a un impacto na consumimento di aña aki riba e specificamente riba e linea aki. Dus, pero recientemente nos a atende cierto reunion cu e linea aki y nan ta confident cu despues di un summer hopi exitoso, nan ta premira cu e winter season tambe tambe ta uno exitoso. Dus nos por cu e grado di ocupacion a bordo di linea europeo ta back to normal level atrobe. Great. Ronella, Monica, bo, obviously, bo tambe no solamente mercadea, pero bo ta bo tambe bezig tambe cu cos ta developing. Pero nos un general update con cos ta bayendo di turismo en general, pero tambe di sector turistico di punto di bista di ATA. Wel, eigenlijk, honor na nos miembro di ekipo cu ta maneha e parti aki directamente. Dank je, Ronella. Wel, eigenlijk, e cruise season a caba di cuminsa. Cruise season ta core eigenlijk for di mid-oktober te mei. Peak months ta eigenlijk november, december, januari y maart. Y ja, kico nos ta haci, e ta eigenlijk pronto nos ta bay Mazatlan, nos ta bay Mexico, nos ta bay atende e cruise conference cu ta yama FCCA, nos ta meet cu varios cruise lines nan, nos ta haci one-on-one meetings, pero tambe nos ta atende varios workshops nan pa keep nos mes updated y den 2024 nos tambe ta haci den otro parti nan den mundo. So eigenlijk tin hopi hopi cos cu bo ta haciendo, anto mi kier mas claro, nos bay dive un tiki mas deep den, pa tende precies kico bo ta haciendo, anto con bo ta haciendo hunto. Thanks pa collaboration. Monica, danki pa quick update. Ronella, mi no sa si abo kier duna un update un tiki mas broad, un tiki mas general. Por agrega Prome nos dive deep. A wordo bisa, pero mesun cos cu nos ta haciendo cu aeropuerto di Aruba, nos ta haciendo cu Aruba Ports Authority. Dus ambos den e ambito di atraccion di socio den mundo di aviacion, cu nan tambe ta trata di atraccion y mantencion di socio den mundo di turismo crucero. Anto, nos ta haciendo, nos ta haciendo hunto. Pues tur reunion, y esaki ta hopi reunion y networking, mi tin cu bisa. Hopi ta basa riba esey tambe. Pues e ta un mundo un tiki diferente. Tur nos ta haci den asociacion cu Aruba Ports Authority. Cada un tin nan papel, pero te hasta mi por bisa diferente cosnan nos ta colabora den sentido di e ta fifty fifty, pues bo ta cofinancia diferente cosnan y tur ta bay bek na strategianan principal cu ta mantene locual bo tin den fluho di di negoshi pa Aruba, incrementa den direccion cu bo ke desea. Pero hopi importante pa ambos di nos ta e impacto economico y esey nos ta purba di stimula pa medio di atrae barconan cu ta un tiki mas ban bisa di luho, upscale entre otro, pero tambe convence y lobby pa barconan keda mas largo tambe den e puerto di Aruba. Tambe pa nan bin durante lunanan di verano. Esei tambe ta un manera pa tòg bo inkrementá e benefisio ekonómiko. I eseinan ta algun di e strategianan i klaro bin ku programanan pa e no solamente e pasaheronan pero e tripulashon tambe gasta mas na Aruba i laga mas atras. No, mi kere e tone ta set. Mi ke djis, mi ke djis duna un tip na esnan ku ta sigui nos, si bo stan ke skucha e episode back di e kolaborashon, e partnership huntu ku airport, i kisas por kompará kon esaki ta vergeleken ku esun e partnership entre ata i i apa. Bai bek riba e plataforma ku bo ta sigui nos, anto skucha esaki bek. Manera mi a bisa, tone ta set. Nos ta bai dive un tiki mas deep entre e partnership, pero tambe tur e effortsnan ku ta wòrdu hasi. Pero ban bring it back un poko, anto ban ser konosí un tiki mas mihó ku nos invitadonan. Mi sa ku Ronella, Ronella bo ta famoso kaba, bo ta riba diferente episodes, ambos den season un i season dos. Dus mi ta bai duna oportunidat na Monica ku Mark. Monica, konta nos un poko di bo background, anto uiteindelijk kon bo end up na ATA? Na ATA, wel, eigenlijk recientemente m'a cuminsa traha na ATA como cruise manager pa Destination Aruba. Prome cu m'a cuminsa traha na ATA m'a traha pa un di e tour operatorsnan mas grandi y m'a haci esey pa mas cu dies aña. For di dia eigenlijk cu m'a cuminsa traha na Aruba, semper mi trabou tabata tin te maken cu cruise industry y cruise tourism. Y durante e dies aña of dies plus aña cu m'a traha den cruise operations, m'a logra build up strong relationships cu e diferente cruise linesnan y siña tur e diferente aspectonan cu Awendia mi por usa den mi current position. Monica, awor nos a tin un brief conversation, donde mi a comprende cu eigenlijk bo no ta di Aruba, anto bo a bin Aruba prome cu bo dicidi di bin biba Aruba. Eigenlijk si. Conta nos un tiki di esey. Wel, m'a caba universiteit na Hulanda, m'a bin kinan pa stage, esey tabata ta den 2006. Cuminsa traha pa Atlanta Submarines den marketing department. Ja, maar gewoon maar fall in love cu Aruba. Di biaha on the spot. Nan tin, nan tin un palabra pa esey, no? The Aruba effect. The Aruba effect, ja, esey ta berdad, esey ta berdad. Dus ja, mi prome stage tabata ta den marketing. Despues m'a bin bek Atlanta Submarines. M'a cuminsa traha den operations department, cruise operations. E ja, esey ta gewoon mi baby. Dus mi por bisa esey. E ja, m'a caba cu universiteit y m'a dicidi di bin bek Aruba y m'a cuminsa traha pa Atlantis. Den 2011 de Palm Tours a tuma over Atlantis Submarines y ja, e portanan a habri eigenlijk y m'a sigui traha den operations y vooral den cruise operations. Dus, Y awor aki na, y awor aki na ATA. Ja, y awor aki na ATA. No, hopi great. Dia 1 di augustus. Dus ah, great. Hopi great, hopi great. Mark, bo tampoco no desconoci den e mundo. Pero conta nos toch un tiki di, eigenlijk un tiki di bo, di bo background. Con tur cos a cuminsa, anto con bo land den e posicion, anto con ta bayendo den e posicion como CEO di ATA. Ja, un bo bisa time flies. Dus, no, ja, m'a caba mi masters na 2005. Ja, tur hende recien gradua kier loke bin Aruba un rato, pero cu intencion pa un dia bay back. Tentatively 3 aña, pero 3 aña by now ta 18 aña. No, dus ora, ja, m'a haya un oportunidad pa e tempo ey ta cuminsa na airport. Cu eigenlijk ta mi specialisacion. M'a haci mi bachelor degree in airport management. The Aviation Business Administration, specialisa in airport management. Y m'a gradua net 2001, net September 11. Un par di, par di luna prome y suppose tin un trabou na America, pero obviously that did not happen ora September 11 a bin. Dus esey eigenlijk ta e motibo pakico m'a sigui cu e masters tambe. Y eigenlijk mi no tin intencion pa cambia caba e tempo ey pasobra mi ta wardando e proceso cu sigui. Pero ja, m'a end up ta caba. Aviacion ta un challenging few years despues di 2001. Dus e ora eigenlijk in between mi kier bay haci accountancy, out of all things. Pero anyway, ora mi decidi bay caba back y ja, e oportunidad a cuminsa na airport na 2005, fin di 2005, mi a muda back pa Aruba. M'a haci risk, che m'a bay den commercial y haciendo commercial pa 11 aña largo, e oportunidad pa APA a presenta, solicita y nos aki nan 5 aña des, casi 5 aña despues. Ah, time Pero flies. mi se Time erase, flies. mi se erase 2 aña y medio si di COVID. Pasobra, esey ta un momento, ja, operational wise bo a stand still. Pero ja, pa nos awor ta cash saving mode. Pasobra, ja, manera bo sa, cruise lines nan ta tin no sail order imposed pa CDC y cu pa casi 16 luna no tin ni un barco ta move den mundialmente. Dus Bo ta bisa a para keto, por ta operational wise pa di crucero para keto, pero bo a sigui, bo a saca algun news algun tempo pasa di e development di APA, unda APA ta bayendo. Dus eigenlijk no para keto. Behind the scenes toch move ook. No, sigur cu si. Pero ja, bo no tin entrada crucero at all. That went to zero pretty much. Un par di leu con bisa un e wharfage nan cu tin di cu minimum crew pasobra e barco no mester mara un caminda. Nos ta blessed pa tin un par cu ta duna sense of hope durante e pandemia tambe, pa vooral pa nos trahado, pero pa e comunidad tambe, we will rebound. Bo sa, anto esey pa nos ta importante. Pero si, manera bo ta bisa, nos ta traha riba hopi proyecto nan, nos tin diferente, manera tur conoce Port City cu ta hopi conoci. Nos tin Barcadera Business Park tambe cu ta actualmente ta den desaroyo. Y tambe e Cruise Development Experience cu nos ta bezig cu ne pa awor aki den fin di november y cuminsamento di december, unda nos ta cuminsa full un assessment cu e Port of the Future pa Aruba lo mester ta. All right. Esey mi gusta tin. So, nos ta into the future of. No, legal, mi drenta nos story of the day, cruise tourism. Nos a yega di cifras nan caba con ta bayendo, nos ta casi at 100%, si mi comprende bon. So it's looking good. Cruise season a cuminsa, cu nos ta drentando high season tambe, peak months coming up ahead. Nos ta cla? All set. Si, sigur cu si. Sigur cu si. Kico nos por verwacht? Kiermen, awor cu nos ta drentando season nobo, duna nos un tiki comprendimento cuanto crucero nos ta verwacht, kisas pa dia of pa siman, of con esey ta ziet eruit? Ja, mi ta kere na mi por sluit aan de mid oktober, dia 17, sigur mi nos echt cu high season, y nan bo ta wak cu nos ta weekly calls again. November nos ta bay tin mas o menos 34 calls pa luna y ya nos jump na december pa 49. Januari tambe ta bay ta 49, februari sigur mi nos ta yega 50, maart nos ta bay back na 49 y na april sigur mi ta bay back na 30 y algo, anto nos ta bay 30 low season back. Cu nos ta bay wak un cantidad ta baha drasticamente. Pero e ta bay ta miho cu e low season di 2023. Y Y di mi ta bon tambe pa bisa cu pa otro aña nos ta spera mas o menos 4% crecemento di cantidad di pasahero compara cu e aña aki, pues e aña aki cu bo ta yega eigenlijk casi e cifra di 2019. Pues tin crecemento proyecta pa otro aña tambe y pa pone den contexto, cu casi 100% nos ta yega basicamente casi 900 mil pasahero riba un aña completo, incluyendo e parti di high season y low season. Low season. Ronella, conta nos con importante eigenlijk e segment di cruise tourism ta. Dus con grandi e parti aki ta di e total industry cu nos ta wak? Bon pregunta. Y nos no tin cifranan recien recien, pero mi por duna algun anecdota. Lo cual ta hopi importante ta cu APA y ATA ta colabora a base di despues di, ban bisa, periodicamente, nos ta colabora riba un investigacion unda cu ta midi e impacto economico y aki tambe bo ta saca hopi otro insights, incluso kico cada pasahero ta gasta, kico cada miembro di tripulacion ta gasta, empleo cu ta wordo genera pa medio di turismo crucero y e bunita ta cu bo ta compara cu otro destinacion. Pues esaki ta e ronda di investigacion ta actualmente tumando lugar, anto nos ta spera pa prome kwartaal di otro aña nos tin e cifranan, ban bisa, up to date. Pero si bo wak bon, si nos tuma for di un perspectiva mas macro, Banco Central di Aruba ta raporta su tourism receipts, of tourism credits, manera nan ta yam'e. Esaki ta e entrada directo pa medio di turismo. Y esaki ta un anecdota, pues no cu nos tin up to date, pero einan bo por wak kisas si bo wak loke e pasaheronan y tripulacion ta gasta, por ta bo ta papia di entre kico por ta 5% mas o menos di totalidad. Pero impacto economico ta hopi mas grandi cu esey. Si bo wak e parti indirecto y e parti tambe cu ta wordo induci pa medio di industria di turismo crucero. Y nos por para un rato keto na loke cada pasahero, di ultimo investigacion cu nos a unda nos a midi cada pasahero ta gasta durante di nan estadia di un par di ora, nan ta gasta minimo $121 pa cada persona. Y bo ta wak cu e ta cada barco tin su perfil di bishitante, pues e placa ey ta lora y multiplica di diferente manera. Tin barco cu ta mira mas beneficio na e cantidad di cierto tours, otro ta hopi popular pa e sector di retail. Pensa aki tambe sector di area principal di Oranjestad, cu ta hopi, depende hopi tambe di turismo crucero, pues e placa ey ta multiplica di diferente manera y e ta bunita pa wak, por ehempel, e ta yuda nos Caya Grandi tambe, entre otro. Pa duna djis un ehempel di sectornan cu ta beneficia, cu kisas ta beneficia menos di turismo stay over. Pues e mester ta den balans den contexto einan tambe. Sigur cu si. Mi sa cu den diferente episodes nos ta papiando di strategia di ATA, focusing riba un high value tourist. Con esaki ta translate na e ora pa e cruise tourism? Dus con tur cos ta keda aligned, make sure cu bo sa e strategia ta wordo bo sa aplica manera mester ta. Con bo ta no solamente aplica, pero con bo ta midi back tambe, no? Con bo ta wak back, hey, nos ta, we're on the right course, pa pone asina, no? E medicion ta di dos manera. Correcto. Cuanto nan ta gasta, pero tambe grado di satisfaccion. Correcto, esey ta sumamente importante. Pero kier bay un rato loke Ronella a indica tambe, no? Hopi hende ta take for granted e parti di tripulacion, no? Nos tin tene na cuenta cu, bijvoorbeeld, nos tin un Carnival Horizon cu ta yega cu 4000 pasahero, tin ora mas cu esey, pero un barco asina tin casi 1700, 1800 tripulacion a bordo, no? Di y bo tin cu wak di aspecto, ta mesco cu un small village, cu bo tin di e lowest paying job, te cu e highest paying job, cu bo tambe bo tin un spend enorm of un residual income basta halto. Y teniendo na cuenta e loke cu e retail aspect cu Aruba tin pa ofrece, tambe ta un edge cu Aruba tin como destinacion. Manera bo tin cu wak e high-end brands cu tin na Aruba, cu bo no tin den cerca den destinacion. Anto ora bo tin e high paying job a bordo, e hendenan aki nan tambe tin famia, nan tambe tin nan casa, cu ta loving those kind of product, y door cu nan ta pasa asina hopi tempo riba lama, they have to compensate it with some nice retail shopping of Miami Sina. Retail therapy. Dus mi kier Ronella cu Monica sa precies cu esey ta. Pero esey nan ta impacto cu nos tin cu tene en cuenta cu ne tambe, no? Ja. Obviously nos tin cu market pa nos haya turistanan crucero pa nan bini Aruba. Si mi comprende bon, tin dos manera cu e marketing ta tuma lugar. Uno, directamente pa e turista, pero dos, pa e cruise line tambe, of mi tin cu wak nan como un cos? Well, nos For di nos parti, cu nos ta haci, nos ta bay hunto cu APA, nos ta bay na tur events nan, e conferences, e trade shows nan, y ja, nos ta promote Aruba como destination. Pero e promotion tambe ta bay via e tour operators nan, dus nan tambe ta haci nan best pa ja, put it on the map, keep it on the map en haci nan best. Y ja, voor de rest, Ronella, por bisa mas, mi ta kere over kico mas nos ta haci pa Aruba en general eigenlijk. E ta loke nos ta tende tur biaha ora nos reuni cu liñanan crucero, naturalmente ta e popularidad di e puerto y e destino. Pues semper bo ta parti di un itinerario. Ke men esey ta e bunita di e tipo di vacacion aki. Pues bo tin diferente tipo di experiencia riba diferente barco. Un ta cater kisas mas pa famia, otro pa parehanan, otro pa europeonan, otro pa americanonan, etcetera. Pero esey ta parti bunita di dje. Y tur biaha nos ta tende si cu Aruba ta hopi popular. Pues Aruba ta un punto di atraccion riba un itinerario. Ke men si nan mira un itinerario di diferente destino, cinco, seis, si Aruba ta riba dje, e ta e ta un punto di atraccion. Anto esey ta bay bek na no solamente e parti di kico nos ta haci riba area di turismo crucero, pero e ta locual bo ta cosecha for di e mercadeo den su totalidad di Aruba. Anto esey ta sigur nos tin cu reconoce. Pues Aruba riba un schedule ta wordo mira como e liñanan crucero y e consumidornan como sigur ya caba un schedule hopi atractivo. Pues esey ta loke por bisa di e parti di mercadeo cu ta bay e ora di e sentido eynan, e ta bay directamente na e consumidor, entre otro. Anto di otro banda, claro, kinan hopi di nos ta enfoca mas bien riba esnan cu ta tuma e decisionnan y zorg pa bo ta e ora y parti di itinerarionan. Y nos ta haciendo en colaboracion cu e otro destinonan cu tambe ta den cercania, pasobra e itinerario di nos ta hopi basa riba e parti sur di Caribe pa via di nos geolocacion den e zona aki, obviamente. Sorry, nos tin colaboracion riba diferente nivel. Mi ke cuminsa cu e colaboracion entre ATA y apa. Kiko ta ambos su rol? Anto kon bosnan ta drenta den e parti di sea ne negosiashon òf e parti merkadeo? Dus unda ATA ta kuminsá i kaba, anto unda kisas apa ta take over anto sigui òf andersom. Mi ta kere e ta gewoon un teamwork i mi ta kere un di nos strength ta tambe ora ku Manera Ronel a bisa na kusimentu, netwerk ta very important den e industria aki. Manera one on one meetings, bo tin ku hasi bo bo one on one meetings nan, dus letterlijk nos ta bai als Aruba, nan ta wak anos komo Aruba, nan no ta wak ata, nan no ta wak apa, nan no ta wak Minister of Tourism, it is e ta gewoon Aruba nan ta wak. Dus ora bo presenta einan ku bo bai ku e presentation of bo bo tin Hasi just un catch up meeting, kiko ta feedback, kiko unda nos kon pa improve. Nos ta nos ta wak komo Aruba, nos no ta wak komo un un instancia individual. Dus esei ta un ku nan ta bisa nos tambe, ku ta un di nos strengthnan. Dus i ora nos bin nos tin huiswerk pa hasi. So nos nunka ta get comfortable ku even though ku nos tin un di highest scorenan di guest satisfaction, pero esei ta nos nos Ku nos bisa nos no ta get comfort unda tin room pa improve, nos kier improve. I nos ta hasi e tur huntu. Sí, i mi ta kere ta bon nos no ta enfoká solamente riba e atrakshon, e promové Aruba internashonalmente, etcetera, pero nos ta hasi hopi huntu tambe i mas ainda, mi tin ku bisa último añanan riba e parti di desaroyo di e eksperiencia na Aruba. Skuchando Kiko e konsumidor i e liñanan krusero ta haya komo feedback? Esei ta bunita pasobra nan ta kolektá hopi feedback di nan klientenan. Pues bo ta haya eksaktamente kon bo ta skor riba diferente área. Bo ta wak e ora i kaba unda bo tin ku kisas mehorá algun kos, pero por lo general tur e skornan ta hopi bon. Pero tambe bo ta haya feedback spesífiko di mi ta buskando òf mi kier promové mas eksperiensianan ku aspektonan kultural. Of mi kier promove mas experiencianan cu aspecto deportivo. Dus y eynan ta un tarea cu nos ta bin hunto y nos ta desaroya y stimula y educa e sector pa bin cu cierto experiencianan. Y fuera di esey, claro, Mark a papia riba e puerto di futuro. Pero pafó di puerto, tin hopi kos ku tambe nos ta hasi huntu. Anto esei ta e ta bai for di lobby, influensiá pa sierto desaroyonan den sierto zonanan, por ehèmpel nos playanan unda ku turistanan krusero tambe gusta bai, bo kia pa ambos esun ku ta bin ku avion i esun ku ta bin ku barko por koeksistí i por tin un bon eksperiencia. Esei ta bin ku su retonan. Pues tin planifikashon i logístika ku mester bai den dje. Bo tin ku zòrg pa sierto áreanan tin nan ofertanan di F&B pa bo por cater no solamente turistanan krusero pero otronan tambe, fasilidatnan di baño. Pero tambe hopi ban bisa embellecemento di e produkto i tambe purba di fasilitá e eksperiencia pa nan, pero tambe pensando riba nos komunidat. Pasobra e ta e ta bin ku su retonan ora ku bo tin e dianan piek, ku bo tin ambos bo bishitantenan ka yega ku avion i bo tin bo dia piek di barkonan ku ta den puerto. I esei nos tin, nos ta kalkulá te asta kiko ta e máksimo ku nos por manehá Eigenlijk riba un dia y esey no tin e cifra. Sí, dus den puerto y pafó di Sí, puerto, no? sí. El aña puntra mes ora, nos ta yegando e maximo? E max cu nos por handle lo ta just under 12,000, dus bou di 12,000 pasahero. Ok. Y nos tin cu tene na cuenta e barconan ta birando mas grandi, dus y esey tambe ta un self controlling mechanism, so apa no ta bay traha mas pier, loke es loke cu nos tin, nos tin. Net esei mi quier reponde, pasobra nos conoce Sint Maarten cu sigur mi por carga 11, 13 barco. Sí, y ta mas chikito cu Aruba. Correcto. Y ta un otro strategia, pasobra nan ta, nan turismo crucero ta domina e ora ei, pues ta full un otro tipo di producto y experiencia. Pero Aruba no ke bai den e direccion ei, right? Entonces nos sa cu barconan tambe ta birando mas grandi. Esei tambe ta cosa ku ta tene kuenta kuné. E ta birando mas grandi pero bo tin e high end tambe ku ta bezig ta develop tambe ta un merkado ku ta kresiendo i e demanda pa Aruba ta kedando grandi. Kinan nos ta papiando di e liña di Ritz Carlton, bo tin Azamara, bo tin Silver Seas, Four Seasons tambe ta biniendo ku un yacht club. Dus bo ta wak ku e produkto aki ta ta bezig ta desaroyando, no? I e existing existing brandnan mes manera Royal Caribbean nan mes tin nan high end brand nan Ja. momentonan aki. Dus eigenlijk het un tiki, manera bo ta bisa, un tiki self, un self controlling mechanism going Correcto. on. Kaminda nos ta nos por benefisiá dor di tin e high value type of tourist. I tambe e impakto di e krusero mes, di e cruise ship mes, por bira ménos pasobra, ya, no mester di tantu hende mas pa bini. Mi ta kere mas lat lo ta bon pa nos touch e tema, so tin un pregunta ku lokal semper ta puntra, no? Ki dia nos por subi barko na Aruba, no? Anto hopi biaha bo no no ta komprende e dinámika ku ta enserá pa bo por hasi un home porting na Aruba. Ya, ya, ya. I nos ta ègt Nos ta traha riba e spread, dus e passenger flow. Dus pronto nos cruise team y ami mes ta bay cuminsa cu fam trips, familiarization trips, pa e shore shore excursions teams di e diferente cruise lines nan y physically show off our destination. Dicon? Pasobra nos tin asina hopi kosnan, points of interest, nobo ku nos por hinka den itinerarisnan nobo of itineraris ku ta eksistí kaba i e tour operatorsnan por ofresé esei i esei tambe ta yuda ku e passenger spread eigenlijk. Dus esei ta ègt algo ku nos ta focus riba dje i ya nos ta kuminsá pronto. Ja, hopi great. Ja, i hopi di nan kier lokal, no? E local experience ta pone hopi énfasis esei. I ya, nos tambe por guia nan in the right direction. Dus nos por echt expose nos mes i ofrece mas. Pasobra nos tin mas na Aruba. E no ta solamente Lighthouse, Alto Vista, Casibari, Natural Bridge. Nos tin asina hopi kosnan leuk mas ku ya, e tambe por yuda i draag bij na e passenger spread. No. Mi ta kere, mi ta kere pa nos, nos audience comprende kiko ta mas. Por bai bek na un otro episode, e episode di niche marketing. Aki nan kaminda nos a ata identify sinku diferente focus areas, anto ku sigur sigur lo add value na experience di kualke turista ku bini, sea ta turista ku ta bini ku e avion of esun ku ta bini ku e krusero. Ronella, bo kier a add algo? Sí, mi ta bisa e parti di self-controlling. E palabra ei a kapta mi atenshon, pero eigenlijk mi ta bisa e no ta self-controlling, e ta by design. Pasobra nos por tuma otro desishonnan komo Aruba. Por. Por amplia e parti di kantidat di barkonan, por amplia infrastruktura, pero e ta un e ta un by design ku nos ta bisa no, bo tin bo tin un sierto cap, bo tin un sierto límite pa nos por e ora ei sigurá ku tur ku ta bishitá tin un eksperiencia optimal, pasobra un di e strategianan tambe prinsipal ta ku bo ta hasi esaki pa bo duna un sabor di Aruba, e ta gewoon un un taste di Aruba. Anto ora e pa spera ku e bishitante ta bolbe bèk tambe ku avion. Esei ta parti di e strategia tambe. Na, mi ta kontento ku Ronel a ba añadí esaki. Ku un conscious decision ta desishonnan basá riba research mi ta suponé. No no kosnan di ayera di ayera pa awe ku a disidí di di tuma desishon, pero sound research and data ta back boso op den e desishonnan. I mi ta kere mirando kon mas konsiente nos ta birando tambe di no solamente unda nos ta bai pero unda nos ta biba, anto kon nos ke mantené e isla di Aruba. Mi ta kere ta desishonnan hopi hopi bon pa e futuro di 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 Aruba. Dus props to to the entire team di di no solamente ata pero apa tambe, anto tur hende ku ta involved pa esei. E puerto, entrada, Mark, bo a menciona esey. Conta nos di experience. Con, con, ban papia di e future of cruise tourism. So. Ya, awor aki nos ta den un momento crucial. Bo mester sa nos, e producto cu nos ta ofrece awor aki na apa e ta un poco cansa, ban yam'e asina. Y nos tin cu bay pa un puerto mas prepara pa e parti moderno, cater na e new generations, cu e new cruisers nan tambe, no? Hopi bia na nos e high season ta hendenan cu ta bin for di friu, nan ke wak e e tropical experience, e Aruba, e e authenticity di Aruba. Dus tur eseinan nos ta bezig ta envision pa bai incorpora den un un waf nobo, centralise, haci mas eficiente. Pa tur hende, pa operations, pa nos retailers, pa e taxi, pa e tour operatorsnan, pa e ta hopi mas, e pa bo tin un flow mas balansá i tambe hopi mas, ya, efisiente unda ku ta krea oportunidatnan pa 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 otronan, pa apa i pa pa e komunidat. I tur esaki boso ta tuma den henter e plan di Aruba Ports, Port City tambe? Port City ta un proyekto riba su mes, pasobra e ta even los di e di e cruise operation, e tin su mesun business business case i nos no kier kombiné ku e cruise operation. Dus e cruise operation ta bai keda independiente, dus p'esei nos ta enfoká riba e kuater proyekto awor aki ku ta e Port City, Cruise Experience Development Plan, Barcadera Business Park i XDOE tambe. Mi ta kere ta bon pa papia tambe Mark, mi ta kere di e aspecto di un ya desaroyo duradero. Pues e atencion cu tin tambe na e parti di sostenibilidad den e mundo aki ta hopi halto. E ta tur reunion, e ta un topico. Dus e shore to power e ta wordo yama, ta e futuro tambe di con e barconan cu ta drenta ta bay fuel y zorg pa nan por nabega. Mi ta kere ta bon pa menciona algo di esey, esey ta integral. Y esey tambe ta algo cu apa tambe ta bezig ta sondeando e posibilidadnan wak un feasibility study cu huntamente cu e compania di utilidad di Aruba si nos por ofrece e shore power. Esaki ta birando un demanda, e ta un hot topic den e mundo crucero cu e lianan crucero ta puntra nos ey ki boso intencionnan ta towards sustainability, shore power y so ya nan tambe conforme IMO y EU standards nan mester nan tin commitment pa reduci e carbon emission. Dus nan tambe ta pone enfasis riba e sustainability aspect. Si, nan ta bisa nan no tin opcion, dus nan tin e compromiso y nan nan mester bay switch. Ke men e esey ta ke men tambe cu destinonan tambe mester bay tene cuenta cu esaki y si ke men cu bo ta reemplaza e fuel tradicional, pues gasolin bo ta reemplac'é ora cu otro tipo di energia. Ja, ja. Nou, mi ta follow, mi ta follow, mi ta wak diferente commercials ta pop up, want MSC, un di e cruise, cruise lines nan, bo ta wak nan ta promoting hopi heavily riba e parti di sustainability. Dus definitely. I bo por wak tambe, no? Tin varios, e mayoria barco nobonan cu tin on order of cu a caba di wordo introduci den fletanan, mayoria di nan ta LNG i nos ta tin e honor di tin Carnival Celebration, Carnival Mardi Gras, tur esakinan ta opera riba LNG, no? Dus it's nice to have them. Steps in the right direction. E ta locual mi a gusta tambe ta e posibilidad di por ta ta riba algun barco anto haya di nan henter henter un splicacion cu demostracion di diferente practicanan. Sostenibel riba e barco mes tambe. Dus esey tambe ta ta hopi hopi bon pa wak con ta reduci, recicla, reusa, con ta maneha cuminda. Pues mi keda mi keda hopi positivo despues di a a siña di tur esey anto cu bo ta bisa wow esaki a nos mes e ta bon pa nos tin tipo di relacion asina aki como pais Aruba y bo ta bay zondia tambe ey con Kon nos por siña di tal práktika? Kon kon bo eksperiencia ta promé ku bo apliká sierto kosnan ki nan na Aruba tambe? Ta kompanianan hopi grandi, pues ku ta invertí hopi den esaki tambe. No, hopi bon, hopi bon. Monica, mi mi ke tòg puntra bo, nos papiando un tiki di e e futuro di cruise tourism. Kon bo ta wak e e marketing pa sigui atraé nos nos turistanan krusero? Kon bo ta wak esaki ta ta bai evolve of? Hopi ta bai digital i ya nos ta bai sigui ku esei. Dus mane Ronella a menshoná kaba menshoná kaba ku hopi di nan ta focus riba sustainability en environmental friendly products. Dus Como e traditional marketing cu nos tabata tin añasnan pasa cu e flyersnan, e brochures, bo no ta wak esey mas. Carnival, por ehempel, nan tin un app, e ta yama e Hub app, y bo por haci tur cos enan eigenlijk. Dus for di bo cabina mes, for di bo cabin mes, bo primi riba dje, boek bo excursions, haci upgradesnan. Dus ja, eigenlijk esey ta bay sigui. Dus hopi di nan ta develop paperless y ja, esey ta, esey ta super bon. Y Virgin Cruise Lines por ehempel, nan ta echt focus riba esey. Single use plastic, e ta gewoon un no go. Abo mes tin cu trece bo mes un boter ora bo ta bay riba un shore excursion. Dus ja, mi ta hopi contento di wak esey y nan ta bay echt sigui digital. Ja, anto con leu bosan ta bay di Mi ta, mi ta, nos a, nos, nos a scucha caba, cruceronan, e cruise linesnan ta, ta exigi cierto cosnan for di Aruba, apa. Pero con leu bosnan tambe ta bay di pusha tur e, e, e criterianan aki bou di nos, nos vendorsnan local of nos comunidad local pa nan tambe adhere na e, e policy cu cruceronan ke wak. Di diferente manera, como ata, nos tin e, kisas Monica por elabora riba esey, pero nos tin algun añas caba cu nos ta financia entrenamento. Nos ta financia esaki den colaboracion cu apa tambe, pues a base anual e industria aki ta pasa den un regimen di entrenamento. Pues Monica por elabora riba Ehèmpelnan di kiko nan ta nan ta haya, dus nan tin nan sertifikado etcetera, nos a kaba di finalisá un na sèptèmber. Esei ta un manera pa trese e konosementu. Anto e entrenamentu ta di aspektonan general, nivel di servisio, pero e ta e ta wòrdu duná dor di kompanianan spesialisá den e mundu di turismo krusero. Pues e ta hopi dirigí riba industria aki i outomátikamente ta bin ku konosementunan nobo i ta tene kuenta di nos mesun strategia komo Aruba. Dus pa medio di e entrenamentunan aki hori bo ta sigurá ku bo bo diferente ku ta duna servisio ta ekipá. Esei ta un manera, e otro manera ta ku nos tin Aruba Excellence Foundation, un fundashon ku ku nos a lanta komo ata ku ta pa medio di esei tambe ta brinda e ora e kurso di Aruba Certification Program. Y esey tambe tin su merito y ta pa ambos mundo crucero y mundo di stayover. Y di tres punto ta cu nos a lansa un programa net prome cu pandemia cu ta yama Aruba Quality Seal. Anto Aruba Quality Seal lo wordo relansa, bo por bisa, otro aña y esaki ta e ora un Contrario na e otronan cu mi a caba di menciona cu ta entrenamento, esaki ta un, un, ban bisa, sigura cierto calidad di e companianan. Pues e ta un. Un tipo di seal of approval. E ta seal of approval basa riba un tipo di auditoria ta zona hopi pisa, pero e ta un tipo di checklist cu bo tin cu cumpli cune pa bo por carga e seyo. Anto nan tambe nos ta spera di hiba companianan den, ban bisa, otro nivel unda cu tin mester tambe. Pero kisas Monica por elabora riba e entrenamento cu nos ta duna tur aña. Sí, Monica. Eigenlijk, nos a caba di haci esey fin di september y e focus tabata ta on products, product development. So nos tambe por wak un shift den e market. Dus eigenlijk semper nos ta bisa cu un cruise ta pa hende grandi, pero nos ta echt wak un market shift. Grandparents traveling with their grandkids, esey ta un market nobo y nos tin cu focus riba esey. Y e operatorsnan cu ta ofrece tur e toursnan, nan tambe tin cu bay den e direccion ey. Y un par di aña pasa, hopi hende a bay gewoon riba un bus tour, cincuenta hende den un bus, pero awor nos ta wak full un shift y nos tin cu guia nan y educate nan eigenlijk, pasobra e vraag ta full diferente. Dus nan ke bay riba un private tour den un SUV of cu mas flexibiliteit, por ehempel. Dus nan ke bisa, ok, mi ke bay cu un tour guide y e tour guide mes ta bay bisa unda nos tin cu bay. Dus no ta gewoon un set tour itinerary. Y ja, nos job ta eigenlijk, of nos ta purba haci esey pa guia nan. Pa what are the needs, what is the demand en kon nos por guia nan. Dus nos ta yuda ku esei, ku training, ku ja, ku ta ja, eigenlijk focused on product development, pero tambe on service level i tur esei. I no ta solamente pa e tour operators, pero tambe pa KPA, por ehempel, tur e frontlinersnan, immigration, hendenan ku ta traha Riba e tram, dus eigenlijk nos ta invite tur di nan, pasobra nan tur tin ku traha hunto i nos tur tin ku traha hunto pa make sure ku Aruba ta keda riba mapa. Un integrated approach, ku nan tur hende mester ta on the same line. I nos ta sigui hasi esei dus. Great. Mi ke switch awor pa un di nos siguiente segments nan, un ku nos ta yama wins and fails. Anto den e segment aki mi ke puntra boso di recent memories, si boso tin anything ku boso ta wak, ku boso ke mention komo hey esaki ta un win, un win pa nos, sea komo APA òf ata òf Aruba. I kisas tin failsnan ku bo sa a sosodendo ku boso ta bisa hey mi ta willing pa mention e, anto kiko ta e lesson learned for di esaki. Dus mi no sa si nos kuminsá ladies first òf gentlemen in the middle. Monica, bo kai nan for. Well, win I un fail at the same time tabata ta e arrivalsnan di Virgin Voyages. E no ta un fail, e no ta un win, pero nos tin cu warda un rato mas riba Virgin. E callsnan a wordo postponed, dus nos tabata tin. Januari. Januari. Nan mester a cuminsa. Dus ja, pero e no ta un fail, e no ta un win. Pero nos tabata asina contento, pero el a wordo postponed. Pero e no ta den nos control, gewoon nan. Nan barco cu no mester a haya nobo tin delay pa delivery. Yep. Supply, supply chain. Yes. Yeah. Supply chain management. Yeah, I can imagine. Ronella, Mark, bosan ke sigui next? Un win cu ta bin na mente ta e e hecho cu Aruba ta parti di prome itinerario ora cu mundo di turismo crucero a habri atrobe despues di pandemia. Aruba was ta ready. parti di e prome itinerario, anto e ta echt un dia hopi emocional. I bo por a sintié. Pues, ku tur su retonan, e benefisionan di e industria aki tambe ta ta hopi visibel i nos ta ta hopi kontento di por a logra esei. Un alivio mi ta kere pa henter e industria. Ta wòrdu rekonosí te dia di awe. Resientemente, konsimente di oktober, nos ta den un e one on one meetingsnan na Miami ku Carnival, anto Carnival ta ainda ta grateful pasobra nos a yuda nan pa make it happen ku Caribbean por a habri asina lihé tambe. Sí. Awesome. Esei tambe, ya, mi ta kere agregá, mi ta kere ta dos tin, ta esei siguramente pasobra durante pandemia, ku ata a sèt e mòk ku huntamente ku DVG i i i gobièrnu òf crisis team ku ei nos por a habri pa stay over. Dus nos a tin un bon marketing tool, ey, we made it happen already pa stay over, so ey, whenever you're ready, Nos ta kla, nos a prohibé. Pa mi un di e highlight nan ta un Colombia ami ku minister ta nos so sinta den un di e oficina, nos ta papia di un oficina ku ta karga 5000 hende, nos sinta den un conference room kuater hende, letterlijk den un ghost town eigenlijk. Ey, nos a bisa tur kos ta in place, whenever you're ready, Aruba ta ready, nos tin tur kos kla, dus asina ku bo tin green light, Bo ta more than welcome to Aruba. Esei ta Carnival Corporation, anto mi tambe a experienci'e. Pues, en berdad, Mark cu minister a bai riba un di tripnan, despues Nos nos a bai tamba dos biaha bai, keda lobby nos pa a nan papia, bai sigur cu si. y e ta remarcabel. Nan ta drenta, E ta e personanan ke a impresionante, no? drenta oficina simplemente pa reuni cu nos, pero edificionan hopi full bashi. Anto ora cu bo yega wak dia nuebe di juni binti 21, bo wak e fecha ey ta gewoon gra keda graba y pa bo wak e prome barco yega. I mi kere di dos pa mi evento tabata ora ku nos por a welcome e Oasis class, e barkonan di mas grandi, ku tur su challenges tin ku nos por a akomod'é, so na dado momento apa mester tuma desishon. Nos ta bai inverti den e mantencion di dredging, si of no? Meimei di pandemia. Dus bo no tin cash drentando. Pero e ta un inversion miyonario cu mester a haci pa haci e mantencion pa nos, pa e liña crucero ta sinti su mes comodo cu e por drenta cu su barco na Aruba, no? Dus esey, esey tabata un, un momento hopi crucial tambe cu e ora na mei cu nos por a ricibi E Oasis Class pa prome biaha na Aruba. Un experiencia sublime ora cu nos a bay a bordo mes. E ta full un experiencia unico. E ta un ciudad. E ta un ciudad, literalmente. Cu su pa, cu su, pensa riba New York, Central Park, pues bo tin bo parke, bo, bo tin bo shopping mall, bo tin kalke experiencia cu bo kier. Bo ta hañ'é bek. Bo ta hañ'é ei riba nan. City, city on the seas. Korekto, Exactly. korekto. En bo no ta sinti e drukte a bordo. E ta gewoon, e ta gewoon increibel. E ta un, e ta un experiencia unico. Nice. No, mi, mi ta kere ultimo biaha cu ama bai riba un crucero tabata na 96. Mi ta kere hopi cos a cambia di Sigur cu e si. tempo ei pa Sigur awor. cu Dus si. I might, I might have to book a, a, a trip. Y kisas mi no por Subi akinan na Aruba, pero mi sa ku tin kruseronan ku ta pasa ke men lo mi por dal un pit stop un rato E na punto Aruba. ta bon si Tristan pa e pakiko no? Pakiko ta Nos a keda di limita. tochi si, si. Si, pasobra bo tin bo tin e parti di homeport i bo tin parti di interport. Interport ta ora ku bo ta e ta para akinan i bo por subi akinan komo parti di un inter itinerario ku ta andando. Pues e ta inter e ta in between Ya. an itinerary. Homeport ta bo ta bula bin kinan Anto bo ta subi e barco akinan, pues kinan e ta inicia. Locual ta hopi importante ora nos papia maneho di turismo den su totalidad pa Aruba ta hecho cu nos tin e e beneficio y e bendicion di por tin un turismo stay over cu ta hopi solido. E ta hopi solido y obviamente tur dos ta importante. Pero turismo stay over ta trece bo bishitantenan cu ta keda pa mas largo, Pues e retorno obviamente ta diferente. Pero e e capacidad tambe na aeropuerto tambe tin su limitacion. Correcto. Y ora cu nos tin cu bay duna prioridad di si bo ta habri parti di bo asientonan riba bo avionnan, bo ta pone nan disponibel pa e hende bin homeport akinan, subi barco akinan, keda kisas por ta un dos tres dia Aruba, subi barco, e ora bo tin cu bay haci escoho. Anto e escoho ta bay ora pa no, ban sigui ta parti di itinerario, pero e e asiento eynan limita riba avionnan, laga nos stimula cu e bishitante ta bin y e ta keda minimo shete dia. Ja. Y e ora bo ta papia di stay over. Y sin conta e inversion tambe cu Apple lo mester haci pa cater un homeport. Ja. So e, e bo operations ta cambia completamente, no? No, mi ta imagina henter e infrastructura di Aruba tin cu cambia. Ja. Si nos papiando Si nos coge un vessel mens di 3000 pasahero, maar Exactly. papia, coge na dos maleta per person, dus Sí. 6000 maleta, dus Sí. e whole dinamica Ja. ta cambia Ja. full di bo Sí. operations, Completo. no? Si, si, si. No, danki pa Pero si bin. nos ta cater awor aki, tin un demanda grandi pa e small high-end turnarounds. Ja, ja. Anto Sí. esei ta un ku ta birando bo, esei si ta algo ku nos por E ta mas akomoda. feasible. E ta mas feasible, e no ta eksigi tanto invershon di nos parti i e no ta tuma lugá di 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 stay over. Ja, loke I tin ke. e parti europeo. E Korekto. parti di liñanan krusero europeo si ta atraktivo. Dikon? Pasobra europeo ta bin ki banda e ta keda dos siman. Pues ora bo tin e komo un bishitante ku a drenta ku avion, ku ta kinan un siman, dje e ta subi barko i bai. Ja. So e ta e ta stay and cruise type of vacation. Einan si nos a yega di en berdad ta habri i e tin su benefisio obviamente pa tur dos aspekto pasobra e ta benefisiá nos tambe den nos strategia di diversifikashon di di mas pa e merkado europeo tambe. Ja, so nan a mane un perfect combo. So nan a bin pa shete dia, anto nan por nan por subi an boord kinan tambe. Dus home port na Aruba. Great. Mi ke pidi boso si boso tin any final thoughts ku boso tin any share ku e audience prome ku nos clausura e programa. Ja, mi ta kere ku ban mantene nos nivel di seguridat. Esei ta algu ku ta un nos strengthsnan komo destinashon. E no ta unikamente pa krusero, e ta pa stay over tambe. Nos amabilidat, no kòrda ta servisial. Esei, pasobra esei ta loke ku nan ta keda kòrda riba dje i ku ta hasi ku Aruba ta keda popular. Anta por hasi e branding kuantu ku e kier, pero ta keda na nos pa mantenele. Ban duna nos mihó ku por tin. pa pa hasi e eksperensia un uno úniko i inolvidabel. Dus esaki ta nos bread and butter. Dus ban protehé, ban kuid'é di un forma balansá, pero no mi ta pone hopi énfasis i foral na e generashon nobo ku ta bini, no laga e parti di amabilidat, e parti di safety, e feeling of e feeling di being e feeling of being safe and secure ta sumamente importante pa e turista. Nos tur tin un ròl di hunga den esaki. Korekto. Si, ta bèrdat. Monica? Si, nos ta keda focus riba high value, low impact. Focus riba e low season months y e overall visitor experience. Dus nos tur tin cu haci esey y draag nos steentje bij. Dus y ja, ami ta hopi contento cu ami tambe por draag bij na esey. Como parti di e team. Mi ta kere vision ta keda similar pa ambos ban bisa segmento di turismo cu Aruba ta atrae. E ta un Aruba dushi pa biba, ta un Aruba dushi pa bishita. Y esey nos tur ta consciente di dje. Pues den nos strategia, den APA su strategia, loke nos ta haci hunto of separa, e ta e ta esencial pa e mundo aki tambe. E no tin, e ta mesun cos. Pues tur loke nos ta haci ta pa bay bek na esey si tambe y cu e conscientis o ta consciente cu nos sa cu e ta hopi importante. No, danki pa share tur esey, mi mes no por a bis'é mas miho. No, cu esey, Ronella, Monica y Mark, hopi danki un bia mas pa ta hunto cu mi den un otro episode di Ata Talks About. Esaki ta season dos. Laga nos keda curioso, laga nos sigui explorando, sigui discover kico tur e Aruba su turismo tin di ofrece. Esaki ta nos pilar economico di mas grandi cu mi a ba mantene. Permití mi sera e programa. Ata Talks About un produkshon di Aruba Tourism Authority, Soppy Mix Studio i Create. Sigui sigui nos i mas episodes di Ata Talks About riba bo plataforma favorito di skucha podcast. Danki un bia mas i te e próksimo bia.